Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Иугӕр чысыл раздӕр нӕ егъау экраны хуысӕй спайда кодтам, уӕд та йӕм ныр дӕр раздӕхӕм. Равдисдзыстӕм та уын дзы, социалон хызӕгты чи апарахат, ахӕм кадртӕ. Чтобы это озеро забрать, вот только так. Да никто его не А он боится, понимаете как, что его сейчас увидит Битаров, что его начнут завтра прессовать здесь и так далее. Что вы первый раз в жизни родились? Бӕлвырдӕй чи ӕмӕ цӕуыл хъаугъа кӕны, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ адӕмы ныхӕстӕй куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сты цӕгатирыстойнаг кӕсаг ахсджытӕ. Хъӕлӕба кӕнынц Бехъаны цады уӕлхъус. Ныры заман цӕхгӕр ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ныхас арвӕрттывдау ахӕлиу вӕййы адӕмы хсӕн ӕмӕ та ныр дӕр афтӕ рауад. Ацы цад, дам, бауыдзӕн хицӕн адӕймаджы ӕмӕ кӕсагахсджыты уый азмӕста. Айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодтой, фӕлӕ цады ног хицау суӕвинаг чи у, уый бацагуырдтой. Сӕхи цӕттӕ кодтой карз ныхасмӕ, адӕмы исбонмӕ цӕмӕн ӕвналыс, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы ӕбӕрӕг адӕймаг нӕ фӕзынд. Уымӕ гӕсгӕ адӕмы бахъуыд сӕхи хсӕн быцӕу кӕнын. Нӕлгоймӕгтӕ сӕхиуыл тызмӕгӕй дзурынӕй нал ауӕрстой. Иуы дзы бафӕндыд уӕлдӕр хицауадмӕ сӕрмагонд фыстӕг дӕр арвитын. Куыд уынут, афтӕмӕй цады былмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Афтӕ сызнӕт сты, ӕмӕ кӕд ног хицау ис доны бӕрцуатӕн, уӕд чи зоны хуыздӕр у, кӕй нӕ фӕзынд, уый. Ӕндӕр ӕй мӕстджын адӕм доны дӕр баппӕрстаиккой. Ныр домынц, цӕмӕй сын сӕ хъуыддагмӕ исчи ркӕса. Ӕвӕццӕгӕн уал уыдзыстӕм нӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕфӕнды ацы хъуыддаг ноджы бӕлвырддӕрӕй равзарын. Кӕд ӕмӕ нын куыд рауайдзӕн, уый нӕ бон зӕгъын нӕма у. Арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ телефоны камерӕйы цур хъӕддыхӕй йӕ фӕдыл чи фӕдзуры, уый телекомпанийы уацхӕссӕджы цур дзурынмӕ нал фӕарӕхсы.